Hi, so today I'm gonna read some French poetry to you because I haven't done that in a while and it's a lovely thing to do. You should always read some poetry. You should. So today I'm gonna read some poems by Paul Éluard, who is not my favorite poet, but is definitely one of the poets I quite like. So here we go, I suppose. La parole. J'ai la beauté facile et c'est heureux. Je glisse sur le toit des vents, je glisse sur le toit des mers. Je suis devenue sentimentale. Je ne connais plus le conducteur. Je ne bouge plus soit sur les glaces. Je suis malade, fleurs et cailloux. J'aime le plus chinois au nu. J'aime la plus nue aux écarts d'oiseaux. Je suis vieille, mais ici je suis belle. Et l'ombre qui descend des fenêtres profondes épargne chaque soir le cœur noir de mes yeux. Nick. Elle avait dans la tranquillité de son corps une petite boule de neige couleur d'œil. Elle avait sur les épaules une tache de silence, une tache de rose. Couvercle de son auréole, ses mains et des arcs souples et chanteurs brisaient la lumière. Elle chantait les minutes sans s'endormir. L'égalité des sexes. Tes yeux sont revenus d'un pays arbitraire où nul n'a jamais su ce que c'est qu'un regard. Ni connu la beauté des yeux, beauté des pierres, celle des gouttes d'eau, des perles en placard, des pierres nues et sans squelette. Ô ma statue, le soleil aveuglant te tient lieu de miroir, et s'il semble obéir aux puissances du soir, c'est que ta tête est close. Ô statue abattue par mon amour et par mes ruses de sauvage. Mon désir immobile est ton dernier soutien, et je t'emporte sans bataille. Ô mon image, rompue à ma faiblesse et prise dans mes liens. L'amoureuse. Elle est debout sur mes paupières et ses cheveux sont dans les miens. Elle a la forme de mes mains, elle a la couleur de mes yeux. Elle s'engloutit dans mon ombre comme une pierre sur le ciel. Elle a toujours les yeux ouverts et ne me laisse pas dormir. Ses rêves en pleine lumière font s'évaporer les soleils, me font rire, pleurer et rire, parler sans avoir rien à dire. Lumière du monde. Captive de la plaine, agonisante folle, la lumière sur toi se cache. Vois le ciel. Il a fermé les yeux pour s'en prendre à ton rêve, il a fermé ta robe pour briser tes chaînes. Devant les roues toutes nouées, un éventail rit aux éclats. Dans les traîtres filets de l'herbe, les roues perdent leurs reflets. Ne peux-tu donc prendre les vagues dont les barques sont les amants, dont ta pomme chaude et câline, ou dans les boucles de ta tête, ne peux-tu prendre les étoiles? Écartelé, tu leur ressembles, dans leur nid de feu tu demeures et ton éclat s'en multiplie. De l'aube bâillonnée, un seul cri veut jaillir, un soleil tournoyant ruisselle sous l'écorce. Il ira se fixer sur tes paupières closes. Ô douce, quand tu dors, la nuit se mêle au jour. Sous la menace rouge, une épée, défaisant sa chevelure qui guide des baisers, qui montre à quel endroit le baiser se repose, elle rit. L'ennui, sur son épaule, s'est endormi. L'ennui ne s'ennuie qu'avec elle qui rit, la téméraire, et d'un rire insensé, d'un rire de fin du jour, semant sous tous les ponts des soleils rouges, des lunes bleues, fleurs fanées d'un bouquet désenchanté. Elle est comme une grande voiture de blé, et ses mains germent et nous tirent la langue. Les routes qu'elle traîne derrière elle sont ses animaux domestiques, et ses pas majestueux leur ferment les yeux. Hasard. Au hasard, une épopée, mais bien finie maintenant. Tous les actes sont prisonniers d'esclaves à barbe d'ancêtres, et les paroles coutumières ne valent que dans leur mémoire. Au hasard, tout ce qui brûle, tout ce qui ronge, tout ce qui use, tout ce qui mord, tout ce qui tue, mais ce qui brille tous les jours, c'est l'accord de l'homme et de l'or, c'est un regard lié à la terre. Au hasard d'une délivrance, au hasard, l'étoile filante et l'éternel ciel de ma tête s'ouvrent plus large à son soleil, à l'éternité du hasard. Le miroir d'un moment. So I'm gonna select just one part of this poem because I like it more than the rest. Ta bouche aux lèvres d'or n'est pas en moi pour rire et tes mots d'auréole ont un sens si parfait que dans mes nuits d'années, de jeunesse et de mort, j'entends vibrer ta voix dans tous les bruits du monde. Dans cette aube de soie où végète le froid, la luxure en péril regrette le sommeil. Dans les mains du soleil, tous les corps qui s'éveillent grelottent à l'idée de retrouver leur cœur. Souvenir de bois vert, brouillard où je m'enfonce, j'ai refermé les yeux sur moi, je suis à toi. Toute ma vie t'écoute et je ne peux détruire les terribles loisirs que ton amour me crée. How beautiful is that? Like all my life is listening to you. I don't know, that's just beautiful. Okay. La courbe de tes yeux fait le tour de mon cœur, un rond de danse et de douceur, auréole du temps, berceau nocturne et sûr. Et si je ne sais plus tout ce que j'ai vécu, c'est que tes yeux ne m'ont pas toujours vu.
That's so beautiful. Feuilles de jour et mousse de rosée, roseau du vent, sourire parfumé, ailes couvrant le monde de lumière, bateau chargé du ciel et de la mer, chasseur des bruits et source des couleurs, parfums éclos d'une couvée d'aurore qui gît toujours sur la paille des astres. Comme le jour dépend de l'innocence, le monde entier dépend de tes yeux purs et tout mon sang coule dans leur regard. Okay guys, so that's all for today. Elua is wonderful, so you should just, you know, research him and read some of his work. It's beautiful. I hope you enjoy watching this video, and if you have any requests, feel free to let me know. I shall see you later guys. Bye!